Number one, wake up, bangun. Sleep, tidur. Drink, minum. Eat, makan. People, orang. Angel, malaikat. Walk, berjalan. Runs, berlari. Sit, duduk. Stand, berdiri. Study, belajar. Students, pelajar. Teacher, guru. Lecturer, dosen. Faculty, fakultas. School, sekolah. Table, meja. Chair, kursi. Paper, kertas. Ballpoint pen, pulpen. Go, pergi. Silent, diam. Computer, komputer. Building, bangunan. Home, rumah. Floor, lantai. Base, dasar. Dress, baju. Trousers, celana. Health, kesehatan. Government, pemerintah. Family, keluarga. Map, peta. Information, informasi. World, dunia. Art, seni. Way, cara. History, sejarah. System, sistem. Meat, daging. Year, tahun. Thank, terima kasih. Software, perangkat lunak. Problem, masalah. Literature, daftar pustaka atau referensi. Bird, burung. Law, hukum. Theory, teori. Understanding, pengertian. Food, makanan. Data, data. Method, metode. Reading, bacaan. Person, orang. Music, musik. Product, produk. Love, cinta. Internet, internet. Television, televisi. Science, ilmu. Knowledge, ilmu pengetahuan. Library, perpustakaan. Nature, alam. Fact, fakta. Control, pengawasan. Power, kekuasaan. Ability, kemampuan. Economic, ekonomi. Story, cerita. Industry, industri. Media, media. Thing, benda. Oven, oven. Community, masyarakat. Institution, lembaga. Jail, penjara. Definition, definisi. Activity, aktivitas. Area, daerah. Investment, investasi. Temperature, suhu. Rain, hujan. Forest, hutan. Plantation, perkebunan. Grow, tumbuh. Idea, ide. Sharp, tajam. Exam, ujian. Variety, variasi. Video, video. Week, minggu. Security, keamanan. Save, simpan. Out,
keluar. In, di dalam. Security, keamanan. Country, negara. Safety, keamanan. Quality, kualitas. Number 100, quantity, banyaknya. Player, pemain. Management, pengelolaan. Language, bahasa. Put, meletakkan. Development, perkembangan. Progress, kemajuan. City, kota. Village, kampung. Strategy, strategi. Direction, arah. Thought, pikir. Thinking, berpikir. Movie, film. Organization, organisasi. Administration, administrasi. Equipment, peralatan. Series, seri. Physics, fisika. Technology, teknologi. Child, anak. Uncle, paman. Example, contoh. Advice, nasihat. Book, buku. Handphone, telepon seluler atau HP. Month, bulan. Years, tahun. Day, hari. Night, malam. Army, tentara. Camera, kamera. Freedom, kebebasan. Environment, lingkungan hidup. Dance, berdansa. Wall, dinding. Water, air. Truth, kebenaran. Police, polisi. Gun, senjata. Robbery, perampokan. Writing, penulisan. Bank, bank. Marketing, pemasaran. University, universitas. Article, artikel. Fishing, penangkapan ikan. Department, departemen. Difference, perbedaan. Smart, pandai. Diligent, rajin. Goal, tujuan. News, berita. Audience, hadirin. Agree, setuju. Adjust, menyesuaikan. Get, memperoleh. Get in, masuk. Get out, keluar. Get away, menjauhlah. Accept, menerima. Accuse, menuduh. Mind, pikiran. Winds, angin. Achieve, mencapai. Afford, mampu. Add, menambahkan. Admire, mengagumi. Admit, mengakui. Make, membuat. Take, mengambil. Allow, mengizinkan. Invite, mengundang. Typing, mengetik. Announce, mengumumkan. Anticipate, mengantisipasi. Arrive, tiba. Arise, timbul. Disappear, menghilang. Loss, hilang. Argue, memperdebatkan. Are, adalah. Approve, menyetujui. Approach, pendekatan. Appreciate, menghargai. Apply, menerapkan. Apologize, minta maaf. Bring, membawa. Borrow, meminjam. Belong, milik.
believe, percaya. Become, menjadi. Began, mulai. Start, mulai. Avoid, menghindari. Assume, menganggap. Assure, memastikan. Attach, melampirkan. Attend, menghadiri. Attract, menarik. Number 200. Build, membangun. Calculate, menghitung. Celebrate, merayakan. Consider, mempertimbangkan. Confirm, memastikan. Complain, mengeluh. Compete, bersaing. Compare, membandingkan. Commit, melakukan. Forgive, memaafkan. Road, jalan. Street, jalan. Corner, sudut. Show, mempertunjukkan. Work, bekerja. Come, datang. Choose, memilih. Big, besar. Small, kecil. Send, mengirimkan. Consult, berkonsultasi. Continue, terus. Contain, berisi. Factory, pabrik. Create, menciptakan. Criticize, mengkritik. Decide, memutuskan. Depend, bergantung. Describe, menggambarkan. Deserve, pantas. Destroy, menghancurkan. Determine, menentukan. Sure, yakin. Stupid, bodoh. Verdict, putusan. Develop, mengembangkan. Disagree, tidak setuju. Discover, menemukan. Good, baik. Bad, buruk. Follow, ikuti. Discuss, membahas. Distribute, mendistribusikan. Earn, mendapatkan. Emphasize, menekankan. Enable, memungkinkan. Support, mendukung. Teach, mengajari. Forget, lupa. Encourage, mendorong. Enjoy, nikmati. Find, menemukan. Extend, memperpanjang. Explore, jelajahi. Sky, langit. Star, bintang. Meet, berjumpa. See, melihat. Look, lihat. Explain, menjelaskan. Expect, mengharapkan. Expand, memperluas. Exist, ada. Examine, memeriksa. Establish, mendirikan. Enter, memasukkan. Ensure, memastikan. Improve, memperbaiki. Imply, berarti. Imagine, membayangkan. Illustrate, menjelaskan. Ignore, mengabaikan. Identify, mengenali.
hesitate, ragu. Listen, mendengarkan. Has, telah. Earth, bumi. Kingdom, kerajaan. Happen, terjadi. King, raja. Queen, ratu. Short, pendek. Tall, tinggi. Justify, membenarkan. Is, adalah. Better, lebih baik. Drive, mengendarai. Fall, jatuh. Involve, melibatkan. Investigate, menyelidiki. Invest, menginvestasikan. Introduce, memperkenalkan. Intends, berniat. Install, memasang. Insist, bersikeras. Inform, memberitahu. Tell, menceritakan. Indicate, menunjukkan. Incorporate, menggabungkan. Include, termasuk. Participate, ikut serta. Company, perusahaan. Air, udara. Know, tahu. Have, sudah. Weather, cuaca. Left, kiri. Right, kanan. Learn, belajar. Ought, seharusnya. Organize, mengatur. Operate, beroperasi. Occur, terjadi. Obtain, memperoleh. Negotiate, negosiasi. Need, perlu. Money, uang. Reward, penghargaan. Manage, mengelola. Maintain, mempertahankan. Lose, kalah. Overcome, mengatasi. Owe, berhutang. Perform, melakukan. Persuade, membujuk. Prove, membuktikan. Protect, melindungi. Propose, mengusulkan. Prevent, mencegah. Prepare, mempersiapkan. Prefer, lebih suka. Power, menuangkan. Own, memiliki. Possess, memiliki. Relax, bersantai. Relate, berhubungan. Reflect, mencerminkan. Refer, merujuk atau lihat. Reduce, mengurangi. Recommend, sarankan. Recognize, mengakui. Receive, menerima. Realize, menyadari. Lesson, pelajaran. React, reaksi. Qualify, memenuhi syarat. Pursue, mengejar. Provide, menyediakan. Clean, bersih. Dirty, kotor. Retire, mundur. Back, kembali. Push, dorong. Retain, menahan.
required, memerlukan, represent, mewakilkan, replace, menggantikan, remind, mengingatkan, remember, ingat, remaining, yang tersisa, remain, tetap, broken, rusak, destroy, menghancurkan, heavy, berat, rely, mengandalkan, relief, meringankan, rid, menyingkirkan, release, membebaskan, rescue, menyelamatkan, seem, terlihat, settle, menetapkan, shall, akan, will, akan, shut, menutup, solve, memecahkan, speak, berbicara, specify, menentukan, submit, menyerahkan, succeed, berhasil, suffer, menderita, suggest, menyarankan, supply, menyediakan, weigh, menimbang, warn, memperingatkan, want, ingin, hesitation, keraguan, vary, berbeda, understand, mengerti, translate, menterjemahkan, throw, melemparkan, survive, bertahan, supply, menyediakan, suppose, seharusnya, would, akan, busy, sibuk, amazing, menakjubkan, often, sering, exact, tepat, secure, aman, correct, benar, warm, hangat, ready, siap, complete, lengkap, according, menurut, perfect, sempurna, separate, memisahkan, divorce, perceraian, loose, longgar, content, konten, fit, mencocokkan, dry, mengeringkan, open, membuka, sharp, tajam, firm, perusahaan, even, bahkan, wise, bijaksana, detect, mendeteksi atau merasakan, place, tempat, form, bentuk, film, film, must, harus, well, baik, poor, miskin, please, silahkan, slide, sedikit, empty, kosong, narrow, sempit, body, tubuh, value, menilai, point, menunjukkan, and, mengakhiri, book, menjadwalkan, job, pekerjaan, punishment, hukuman, experience, pengalaman, heat, panas, process, proses, fish, ikan, number, nomor, amount, jumlah,
market, pasar, guide, memandu, expensive, mahal, gold, emas, asleep, tertidur, anxious, gelisah, angry, marah, mad, gila, alive, hidup, none, tak seorang pun, hero, pahlawan, aggressive, agresif, afraid, takut, war, perang, administrative, administratif, office, kantor, official, resmi, additional, tambahan, actual, sebenarnya, fact, fakta, accurate, tepat, acceptable, dapat diterima, able, mampu, automatic, otomatis, critical, kritis, consistent, konsisten, conscious, sadar, confident, percaya diri, comprehensive, luas, available, tersedia, away, sadar, reject, tolak, close, menutup, door, pintu, civil, sipil, capable, mampu, boring, membosankan, basic, dasar, aware, sadar, efficient, efisien, educational, pendidikan, college, perguruan tinggi atau kampus, dramatic, dramatis, alone, sendiri, distinct, berbeda, desperate, putus asa, reasonable, layak, dangerous, bahaya, cute, imut, cultural, budaya, curious, penasaran, naughty, nakal, popular, populer, every, setiap, entire, seluruh, emotional, emosional, embarrass, malu, electrical, listrik, electronic, elektronik, about, tentang, financial, keuangan, hungry, lapar, happy, senang, practice, latihan, helpful, bermanfaat, hot, panas, foreign, asing, friendly, ramah, huge, besar, large, besar, known, dikenal, immediate, segera, important, penting, impossible, tidak mungkin, impressive, menakjubkan, informal, tidak resmi, inner, batin, inner beauty, kecantikan dari dalam, outer beauty, kecantikan dari luar, intelligent, cerdas, interesting, menarik, ultimate, yang terakhir, legal, hukum, nice, bagus, logical,
masuk akal. Lonely, kesepian. Lucky, beruntung. Massive, besar. Numerous, banyak sekali. Nervous, gugup. Medical, medis. Hospital, rumah sakit. Medicine, obat. Sport, olahraga. Jogging, jogging. Pregnant, hamil. Pure, murni. Obvious, jelas. Famous, terkenal. Old, tua. Young, muda. Powerful, kuat. Comfortable, nyaman. Political, bersifat politik. Strange, aneh. Strong, kuat. Weak, lemah. Sea, laut. River, sungai. Lake, danau. Ocean, samudra. Beach, pantai. Below, di bawah. Above, di atas. Again, lagi. Ahead, di depan. Almost, hampir. Already, sudah. Carefully, hati-hati. Briefly, secara singkat. Basically, pada dasarnya. Automatically, secara otomatis. Anyway, bagaimanapun. Always, selalu. Sometime, kadang-kadang. Together, bersama. Also, juga. Early, awal. First, pertama. Directly, langsung. Definitely, pasti. Deliberately, dengan sengaja. Because, karena. Daily, harian. Certainty, pasti. Clearly, jelas. Closely, rapat. Completely, sama sekali. Currently, saat ini. Easy, mudah. Fast, cepat. Deep, dalam. Everywhere, di mana-mana. Effectively, effective. Equally, sama. Especially, terutama. Essentially, intinya. Give, memberi. Answer, jawaban. Reply, balas. Question, pertanyaan. Ever, pernah. Never, tidak pernah. Note, catatan. Extremely, sangat. Honestly, secara jujur. Hopefully, semoga. Position, posisi. Finally, akhirnya. Fully, sepenuhnya. Generally, umumnya. Fairly, cukup. Forward, maju. However, namun. Nearly, hampir. Naturally, tentu saja. Mostly, kebanyakan. Moreover,
bahkan mainly, terutamanya pedestrian, pejalan kaki, fly, terbang, perhaps, mungkin, incident, kejadian, not, tidak, slow, lambat, normally, biasanya, original, asli, fake, palsu, necessarily, perlu, really, sangat, rather, agak, rarely, jarang, physically, secara fisik, previously, sebelumnya, properly, sebagaimana mestinya, quickly, segera, recently, baru saja, slowly, perlahan, regularly, secara teratur, action, tindakan, score, nilai, address, alamat, before, sebelum, after, setelah, high, tinggi, adorable, menggemaskan, approximately, kurang lebih, successfully, berhasil, suddenly, mendadak, terrible, sangat buruk, therefore, karena itu, too, terlalu, truly, sungguh, twice, dua kali, ultimately, akhirnya, very, sangat, just, hanya, new, baru, such, seperti itu, widely, secara luas, more, lebih, jealous, cemburu, sad, sedih, tired, lelah, busy, sibuk, sleepy, mengantuk, thirsty, haus, hungry, lapar, ill, sakit, angry, marah, shy, malu, bored, bosan, honest, jujur, polite, sopan, greedy, rakus, cruel, kejam, religious, alim, clever, pandai, rich, kaya, lazy, malas, fat, gemuk, thin, kurus, pretty, cantik, calm, tenang, wrong, salah, worried, khawatir, responsible, bertanggung jawab, difficult, sukar, hard, keras, late, terlambat, stale, basi, fresh, segar, brave, berani, happy, bahagia, proud, bangga, loyal, setia, confident, yakin, satisfied, puas, disappointed, kecewa, unfair, tidak jujur, pale, pucat, impolite, tidak sopan, upset, gugup, blind, buta, fine, baik, deaf, tuli,
dumb, bisu, funny, lucu, noisy, ribut, fierce, galak, soft, lembut, smooth, rata atau halus, tight, kencang atau ketat, bitter, panas, dry, kering, leader, pemimpin, singer, penyanyi, writers, penulis, stranger, orang asing, visitor, pengunjung, florist, penjual bunga, dream, mimpi, win, menang, confident, percaya diri, forever, selamanya, everyday, setiap hari, orphan, anak yatim, animal, binatang, dictionary, kamus, uniform, pakaian seragam, here, di sini, there, di sana, honors, kehormatan, experience, pengalaman, class, kelas, world, dunia, breakfast, sarapan pagi, story, cerita, toward, ke arah, parcel, bungkusan, beggar, peminta-minta, true, benar, shines, bersinar, bookstore, toko buku, slippery, licin, on, di atas, under, di bawah, in, di dalam, out, di luar, near, dekat, between, di antara, across, di seberang, among, di antara, from, dari, along, di sepanjang, with, dengan, without, tanpa, until, sampai, during, selama, behind, di belakang, letter, surat, magazine, majalah, although, walaupun, otherwise, kalau tidak, then, kemudian, passion, sabar, pressure, tekanan, unkind, tidak ramah, scared, takut, wasteful, boros, neighbor, tetangga, mirror, cermin, put, meletakkan, hole, lubang, time, waktu, cake, kue, humble, rendah hati, arrogant, tinggi hati atau sombong, picture, gambar, loudly, dengan keras, pretend, berpura-pura, bicycle, sepeda, discuss, berdiskusi, east, timur, southeast, tenggara, south, selatan, southwest, barat daya, west, barat, northwest, barat laut, north, utara, northeast, timur laut, dark, gelap, bright, terang, side, sisi, wait,
tunggu. Secret, rahasia. Turn, giliran. Still, masih. Length, panjangnya. Cat, kucing. Lock, mengunci. Bathroom, kamar mandi. Step, langkah. Born, lahir. Town, kota. Middle, tengah. Several, beberapa. Biography, riwayat hidup. Appointment, janji. Secretary, sekretaris. Shopping, berbelanja. Cry, menangis. Jumping, melompat. Laugh, tertawa. Reading, membaca. Buy, membeli. Colors, warna-warna. Flag, bendera. Help, menolong. Way, cara. Cool, sejuk. Careless, lalai. Envious, iri hati. Useful, berguna. Simple, sederhana. Complete, lengkap. Sincere, tulus. Handsome, ganteng. Narrow, sempit. Extraordinary, luar biasa. Slender, ramping. Economical, hemat. Many, banyak. Possible, mungkin. Impossible, tidak mungkin. Correct, benar. Incorrect, tidak benar. Stop, berhenti. Watch, menonton. Attentive, penuh perhatian. Cautious, hati-hati, waspada. Reasonable, berakal sehat. Respect, hormat. Rain, hujan. Delicious, enak. Foggy, kabur, tidak nyata. Stuffy, pengap. Taste, rasanya. Moonlight, terang bulan. Smooth, halus atau rata. Certain, tentu, pasti. Wife, istri. Any, apa saja. Both, keduanya. Ago, lalu. Nearby, dekat. False, salah. Enough, cukup. Next, berikutnya. Real, nyata. Proper, layak. Straight, lurus. Extra, tambahan. Overall, secara keseluruhan. While, liar. Take, tebal. Weekly, mingguan. Less, kurang. Free, bebas. Far, jauh. Otherwise, jika tidak. Forwards, meneruskan. Why, mengapa. Later, kemudian. Absolutely, benar. Tonight, malam ini. Abroad, di luar negeri. Tomorrow, besok. Yesterday, kemarin. Around, sekitar. Up, naik.
down, turun, though, meskipun, tourist, turis, aside, ke samping, to, untuk, by, oleh, within, dalam, through, melalui, since, sejak, whatever, terserah, lot, banyak, pray, berdoa, collect, mengumpulkan, self, diri, nothing, tidak ada, where, di mana, with, dengan, at, di, during, selama, against, melawan, throughout, sepanjang, despite, meskipun, toward, menuju, upon, atas, over, lebih, beyond, di luar, feeling, merasakan, emotion, emosi, thankful, bersyukur, disappointed, kecewa, invincible, tak terkalahkan, uncertain, tergoda, tempt, tergoda, delighted, senang sekali, upset, kecewa, depressed, murung, selfish, egois, miserable, menderita, moody, mudah marah, stubborn, keras kepala, awkward, canggung, shock, terkejut, exhausted, lelah, impatient, tidak sabar, humiliated, dipermalukan, nervous, gugup, fortunate, beruntung, all, semua, aid, bantuan, arrange, atur, ask, bertanya, branch, cabang, brain, otak, but, tetapi, bread, roti, burn, membakar, call, panggilan, catch, menangkap, catch, tertangkap, care, peduli, card, kartu, capital, modal, can, bisa, cause, sebab, change, perubahan, behavior, kelakuan, center, pusat, century, abad, opportunity, kesempatan, circle, lingkaran, chief, kepala, charge, mengenakan biaya, family member, anggota keluarga, airport, bandara, library, perpustakaan, meeting, pertemuan, business, bisnis, duty, kewajiban, schedule, jadwal, salary, gaji, negotiation, perundingan, negotiate, negosiasi, desk, meja, deal, sepakat, contract, kontrak, risk, resiko,
retirement, masa pensiun. Retire, pensiun. Project, proyek. Nurse, perawat. Disease, penyakit. Outpatient, rawat jalan. Inpatient, rawat inap. Surgery, operasi. Check-in, mendaftar. Reception, penerimaan. Key, kunci. Check out, keluar. Adults, dewasa. Affect, mempengaruhi. Actually, sebenarnya. Account, rekening atau akun. Report, laporan. Profit, untung. Price, harga. Age, usia. Another, lain. Among, antara. Agreement, perjanjian. Avoid, menghindari. Attention, perhatian. Audience, pendengar. Author, pengarang. Authority, kewenangan. Available, tersedia. Back, tas. Benefit, keuntungan. Blood, darah. Budget, dana atau anggaran. Supply, persediaan. Candidate, calon. Carry, membawa. Remove, menghapus. Delete, menghilangkan. Insert, menyisipkan. Challenge, tantangan. Center, pusat. Coach, pelatih. Debate, debat. And the last one, education, pendidikan. Okay, I hope you enjoy my video. Thanks for watching. Don't forget